Doa malam. Hanya padamu kami menemukan jalan kebahagiaan dan pertobatan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, kami mengucap syukur atas segala berkat dan perlindungan-Mu sepanjang hari tadi. Kami telah Engkau jaga dari segala hal yang bisa membawa pengaruh buruk dalam kehidupan kami. Engkau telah menaungi kami dengan segala kasih-Mu, sehingga semua yang kami rencanakan telah berjalan dengan lancar. Tuhan Yesus, Engkau masih memberikan kesempatan kami untuk berkarya dalam nama-Mu. Segala hasil karya dan pekerjaan kami hari ini, kami persembahkan ke hadapan-Mu. Tiada yang bisa terlaksana jika bukan karena kehendak-Mu sendiri yang membimbing kami. Tuhan Yesus, Engkau Maha Pengampun dan Penyayang. Tiada pernah ada akhir dari segala kasih-Mu kepada kami umat-Mu. Ampunilah segala dosa dan kesalahan yang telah kami lakukan sepanjang hari ini. Terlebih karena kami lebih sering mengandalkan kekuatan diri kami sendiri daripada bersandar kepada-Mu. Ya Tuhan, hati kami masih lemah, mudah tergoda dan terbujuk oleh kenikmatan duniawi yang melemahkan iman kami. Jalan pintas yang ditawarkan oleh si jahat sering membuat kami terlena dan melupakan semua berkat yang selama ini telah Engkau berikan. Bantulah kami agar dapat menjadi lebih kuat dan teguh dalam iman, harapan, dan kasih. Tuhan Yesus Kristus, dalam hidup kami, kami seringkali mengabaikan firman-Mu demi memenuhi keinginan dan kepentingan duniawi. Kami sering menjadikan Engkau sebagai pilihan terakhir jika mengalami kesukaran. Bantulah kami agar selalu ingat hanya Engkau satu-satunya jalan menuju kebenaran, pertobatan, dan hidup sejati. Tuhan Yesus, terkadang kami merasa lelah oleh segala beban hidup yang harus kami jalani. Pekerjaan yang tidak lancar, rekan kerja yang kurang menyenangkan, dan berbagai masalah dalam keluarga. Kami lupa pengorbanan-Mu dalam perjalanan ke Kalvari hingga wafat di salib demi kami. Tuhan Yesus, basuhlah tubuh, jiwa, dan raga kami dengan darah suci-Mu, agar kami beroleh kesegaran dan kegembiraan. Kami mohon, anugerahkanlah jalan kebahagiaan dan pertobatan, manakala kami dilanda kesedihan dan jatuh dalam dosa. Sembuhkanlah pula luka-luka batin kami. Izinkanlah kami kembali ke dalam pangkuan kasih-Mu, dalam pertobatan yang penuh. Tuhan Yesus, hanya pada-Mu kami bisa menemukan jalan menuju kebahagiaan dan pertobatan dalam hidup ini. Perbaruilah jiwa kami yang merindukan kebahagiaan, pertobatan, dan jamahan Roh Kudus-Mu.
Dalam nama Yesus, kami menemukan jalan kebahagiaan dan pertobatan menuju keselamatan kekal. Yesus, pelindung kami. Kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasamu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaanmu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu, di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini, senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat, salam dan doa. Justinus Djuadi, FIC.